Allah ki Nabi na haidok pirami adum laba nupising karamba nupising jahanam azab pibo orami karamba azab no haiba matamda mahaki haksangi ikaibada haibada ikairaba magi phi gi manung leiba adugi manung adugi pot adugi manung adura jotli kotli adu pungkhatlaga jahanam gi manung da uppaga aduma jangkhatlaga maha azab pina habirami matam madada Allah ki Nabi na haire makhoi sing aduna dunya da leingai matamda launa leinaba yaba nupasinga maril thamnarakpa launa leinaba yaba nupasinga nungsinarapa launa leinaba yaba nupasinga fattaba thabuk torokpa launa leinaba yaba nupasinga mari mata thamnaraga mahaka iska nungsinar ibani haina torokpa nupising ado madubloba nupising ado Allah rabbul izzatna jahanam gi manungda mahaki adumlo pustan adugi mahaki fi ani gi marak adugi ahoba aduda jodi adunu lolaga matata pungkhatlaga azab pina habirami masiga azab ase aikoida karigumba phangbadaragadi ai karamna mafam aduda khangani madugi azab aduda koknai damakta aikoi hauji Allah da nigada bana tabra